Trend Vision Group inam etedi. Oho! Trekker avtomobili kiyatır. Aǵasına oń bolsın, Mirbek! Erkeleytin aǵam bar meniń, alǵa qaray jeteleytin aǵam bar meniń. Altın Aǵası Mirbekке Lenin atına trekker mashina. Bar meniń. Each every other. The feeling was stronger. Shock hit 11. Got lost in your eyes. I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I tried. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? I can't do well when I think you're gonna leave me, but I know I tried. Are you gonna leave me now? Can't you be believing now? Can you remember them human nights? It was the way we'd energize. Lie in the sand and visualize like it's 75 again. We are the people that rule the world. Don't feel too low. Don't feel too high. Don't feel too low. Don't feel too high. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Don't feel too low. Don't feel too high. Don't feel too low. Don't feel too high. Don't feel too low. Don't feel too high. Never let me down. Never go away. Baxıtlı bolıp, baxıtlı bolǵannan keyin júre ber. Ay, молодец. Qurdas penen. Toylar oń bolıp, hámmege nesip ete bersin. Qalǵan jaǵınan jumıslı bolıp, besik toylarına kelip nesip etsin. Baxıtlı, baxıtlı emes. Toy berip atsın. Aǵayin-tuwǵannıń aldında. Aldı bolıp júre ber. Endi álle toyǵa kelmeydi. Ha, mende, mende. When you read your speech, it's tiring. Enough is enough. I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la la. I'm turning up the volume when you speak. If my heart can't stop it, I'll find a way to block it. I go la la la. I go la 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 la. La la la. Qızdıń burındıq apası bar ma? Túsirip alayıq endi. Bir. Al, burındıq apaları. Endi qızlardı túsirip alayıq, qánekey. Sanawlı minutlardan soń, álbette, bet ashar salt-dástúrler izinen jaslar toyı. Oho, mınaw bolmaydı ǵoy bizge ótip. Ay, keshegidegi Rashid, keshegidegi sheshesi. Ákemnen basqa. Aytsa, aytsa, bizler hám toylap, toylap qaytar erteń. Sanamay, sanamay shappap tursa boldı ǵoy. Sana, sanap tur, óziń sanap, qolıńmen sanap tur. Sanamay shappap tursa boldı. Kirgizsin. Berip al bizlerge. Telefonnan berme, uslap otır. Telefonnan bereyin. Bizlerge me? Sanap bersin, sanap. Yaǵ, ótpeydi millionǵa. Bizler hám aytıwımız kerek edi. Ya, ya, qos. Ya, biz ya, 60 pa? Az kiygizbe qoyamız. Kiygizeseń, конечно, qalay kiygizeseń? Qaysı ayaǵına? Mına ayaǵına. Kiygizesiz, конечно, qalay kiygizesiz? Qalay yaqshı. Ber, ber, ber. Ber, ber. Ber. Sanap alayın. Baw, aman, úzbey alsın. Bol, bol, jiber, jiber. Yaqshı, yaqshı. Beremiz, aw, kiygizip beremiz dedik ǵoy endi. Bárekella. Kelinimizdi túsirip alayıq. Kameralar. Boldı, áke, ózim kiygizemen. Áke. Qáne, jigitler, shırqalastırayıq, jigitler. Waqıt bola bermey, ózlerimiz waqıt. Boldı, boldı. Arda shıq bılay. Kelindi ishke kirgizeyik. Bet asharǵa tayarlana bersin kelin. Mına jerde turǵan apa, jaslarımızdıń aldın ashayıq, ashayıq, túseyik, tómenge túseyik, apa. Kire beriń ishke. Salamat bolsınlar. Toylar, toylar bolsın. Bárshe miymanlarǵa Jayxun toyxanasına xosh kelipsiz deymiz. Mine, búgingi kelinlerdi hám súrip aldıq. Kelgen kelinimizdiń qádemi qutlı qádem bolsın deymiz. Búgin usınday, mine, atamızdıń, apamızdıń ornın bildirmey, usı jaslarǵa jasúlkenlik qılıp atırǵan búgingi toyımızdıń iyesi, usı shańaraqtıń úlken perzenti Miyirbek aǵamız qayaǵında? Miyirbek aǵa, kelseńiz ortaǵa. Miyirbek qaysısı? A, siz ba? Assalawma áleykum. Búgingi inilerińizdiń toyları oń bolsın. Ilayım, usı jaslar baxıtlı bolsın. Usı ullı shańaraqtıń shamın jaǵıp qalǵan, ata úyinde qalǵan, búgingi toydı baslap atqan Miyirbek dosımızǵa bir qol shapalaq urıp qoyayıq. Way, saw bolsın. Endi Miyirbek, rastın ayta bereyin, bir toylarıńız toylaw bolasın. Bir ájayıp bir jańalıq penen baslamaqshımız toyıńızdı. Búgingi usınday quwanıshlı toyıńızda inilerińiz bolǵan Nursultan hám de Jolbay inińiz sizge bir ájayıp bir syurpriz tayarlaǵan. Marhamat, Nursultan, keliń, keliń, jaqınlań. Nursultan qayaǵında, Jolbay? Marhamat. Assalawma áleykum, qalaysızlar, aǵayinler? Xosh keldińiz, mine, jaqsı tilek, jaqsı niyet toyǵa. Búgin toyımızdıń sebebi mına inimiz ǵo. Endi ákemiz ornında ákemiz aǵamızǵa sıylıq jasaǵımız kelip edi usı toyda. Sonı. Demek, aǵasına búgingi usınday toyda bir sawǵası bar eken, joldı ashıp turayıq. Qanday sawǵa ekenin kórip turayıq. Tak. Oho! Trekker avtomobili kiyatır. Aǵasına oń bolsın, Miyirbek. Qoldı ber, oń bolsın. Áne, tuwısqan degen. Tómenge túsemiz. Nursultan, tómenge túsemiz. Miyirbek, tómenge túsemiz. Kóz jastı qoyamız. Tómenge túsemiz, mashinaǵa mingizemiz aǵańızdı. Tómenge. Aǵası Miyirbekke inileriniń atınan trekker mashina. Miyirbek, tómenge túsemiz, tómenge. Hámmeni jetkersin, usınday tuwısqanlıǵına kóz tiymesin. Tuwısqan aǵasına búgin óziniń baxıt toyında trekker mashinasın sawǵa etip atır. Al, Miyirbekjan, toylarǵa mingeyseń. Al, shashıwdı alıń, shashıw, Qazaqstan shashıw. Hámmeni jetkersin. Nursultan, giltti ber. Oń bolsın. Miyirbek, mashinaǵa bir min, Miyirbek, mashinaǵa min, kameraǵa túsip jibersin. Al, aǵayinler, qutlıqlay bereyik. Ha, yaqshı. Aǵayinler qutlıqlap atırıptı búgin Miyirbekjandı. Tak. Raxmet, muzıka. Miyirbek, bir minut kelip ketseńiz, Miyirbek. Nursultan, bir minut joqarıǵa minip ketseńiz, mına jerge. Tak, mikrofon qayerge jetedi? Qayerge, Raxat aǵa? Mineyik, mineyik pa? Kelsin. Al, aǵayinler, bir minut, bir minut. Nursultan, kel, Jolbay qayaqta, kelsin. Inileri, mine. Tuwısqan degen bir tóbe, qıynalǵanda oltırar, tuwısqan degen bir tóbe deydi. Mine, búgin sonday tuwısqan inileri aǵalarına sonday sawǵa etip atır. Toylarǵa mingeysiz, oń bolsın. Miyirbek, rasın ayt, Miyirbek, kútip pe ediń qanday sawǵanı? Bir ájayıp, inilerińizge raxmetińiz bar ma? Esitip alayıq, esitip alayıq, házir beresiz. Raxmet, muzıka. Raxmet, inilerim. Allah razı bolsın. Shapalaq, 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 shapalaq. Miyirbekjan quwanǵanına ne ayta almay atır. Gilt qayda, giltti bereyik. Berdi ma? O, qashshan alıp aldıń ba? Berip tur, qaytadan bersin. Qaytadan bersin. Al, aǵayinler, bir, eki, úsh, inileriniń atınan gilt tapsıramız, mashina oń bolsın. Oho! Al, qutlı bolsın, toylarǵa mingeyseń. Saw bolsın. Qattılaw shapalaq urayıq, shapalaq urayıq. Al, endi mashinaǵa mine berse bola ma? Ruxsat pa? Tak, tak, zıyan joq, zıyan joq, zıyan joq. Miymanlarımız da kelip shamalasıp qaldı ma? Al, Miyirbekjan, bir mashinaǵa minip jiber, qánekey. Bir shapalaq urıp turayıq, shapalaq urıp turayıq. Oń bolsın. Inileri, barayıq qasına. Nursultan, Jolbay, birge mineyik, mineyik, birge. Toylarǵa minip júriń, toylarǵa. Til-kózden aman bolǵaysızlar. Áne, toylardı bir zor jańalıq penen baslap aldıq. Házir Jayxun toyxanası tayar, miymanlardı ishkeriletemiz házir. Bir estelikke súwretke túsip alsın, estelikke. Qutlı bolsın, qutlı bolsın. Aqsaqal, bir pátiya berseńiz. Kim, qaysı yash úlken pátiya beredi, mikrofonǵa jaqınlasa? Siz be, aǵa? Bir yash úlken pátiya berip jiberseńiz. Qızlardı, qızlar dúnyaǵa keltirgen aǵamızdı, apamızdı jayları jánnetten bolsın. Tárbiya bergen ata-anasına raxmet. Miyirbek, jaqınlap turayıq. Nursultan, pátiyasın alayıq. Bismilla. Quwanıshlı toyında jaqsı niyet, úlken xalıqtıń aldında belgili bolıp atırıptı. Mine, kólik mingizip atır eken. Mingizip atırǵan kólikleri kólik bolsın. Uzaǵına sol toylarǵa minsin. Ishinde toydıń ishinen soń, mine, balamız úyli-jaylı bolıp, sol ul perzentli bolıp, sol perzentleri qutlı bolıp, sol hámmesi ósip óne bersin, toy bola bersin. Áwmiyin. Marhamat, ata. Ayta ber, ata. Uslap turayıq. Eki úmmetim toylar bolsın. Raxmet, jası úlken atalarımızdıń aytqan duwaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne bir márte búgingi toylar, ázizler, toylarǵa ulasa bersin dep qalamız. Al, miymanlar bir 5 minut turadı ekenbiz, toyxanamızda tayar boladı eken. Niyetimdi sezseń, sezseń, máhremniń jabılǵanı. Dúnyalar taw gezsem, gezsem, sendey sulıw tabılmaydı. Niyetimdi sezseń, sezseń, máhremniń jabılǵanı. Mákirińe qayılman, máhirińe tayınman. Ay, gúl sorar, pul sorar, barlıǵı-aw tayında. Kólik. Saw bolsın, salamat bolsınlar. Jáne bir márte assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Búgingi biziń mine marhum aǵamız Aytbay aǵamızdıń, marhum apamız Gúlbahar apamızdıń shańaraǵındaǵı quwanıshlı toyǵa kelgen áziz miymanlar. Qaraózek rayonında jaylasqan ájayıp toyxanamız, Jayqın toyxanamızǵa xosh kelipsizler deymiz. Bárshe kelgen miymanlarımızǵa elimizge kirip kelgen ullı ayyam, hayt bayramları múbárek bolsın. Qalaberdi, búgingi quwanıshlı toylar múbárek bolsın. Siz benen bizdi usınday toylarǵa diydar nesip qılıp sebepshi bolıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Toy iyelerine jáne bir márte xızmette bolıp atırǵan Jayqın toyxanası administraciyası atınan ájayıp studiya, Trend Vision Grow studiyasınıń operator jigitleriniń atınan qutlıqlaymız. Hám de kelinlerimiz bet ashar salt-dástúrlerine tayar bolaman degenshe ustaz aǵalarımızdıń shoq-shoq qosıqları menen búgingi toyımızdıń, ázizler, saz-sáwbetlerin baslandıramız. Toylar múbárek bolsın! Ehe! Toylar oń bolsın! Bul kewlim basqalardı oylamaydı, sennen bólek hesh birewdi ańlamaydı. Qızǵaldaqsań meniń ushın, qızǵaldaqsań, bunnan artıq gúldi qálbim soramaydı. Bul kewlim basqalardı oylamaydı, sennen bólek hesh birewdi ańlamaydı. Qızǵaldaqsań meniń ushın, qızǵaldaqsań, bunnan artıq gúldi qálbim soramaydı. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Burın sendey hesh birewdi súygenim joq, sennen ótip keterin de kórgenim joq. Jıllar asıp ketse de men saǵınaman, ózgelerge júregimdi bergenim joq. Burın sendey hesh birewdi súygenim joq, sennen ótip keterin de kórgenim joq. Jıllar asıp ketse de men saǵınaman, ózgelerge júregimdi bergenim joq. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Esken samal ese bersin, o, ketken sulıw kete bersin, o. Meniń sózlerimdi almay, jáne maǵan qulaq salmay, o. Jáne de apa-jeńgelerdiń húrmetlerine shoq-shoq qosıqlardan dawam etemiz. Qońsı-qobalar, aǵayin-tuwısqanlardıń húrmetlerine toylar toylar bolasın. Murındıq apalar, kelin tayarlay bereyik. Usı qosıqtan soń baslandıramız. Qulınshaqtıń salbırap, qoydıń maǵan bir qarap. Kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Qulınshaqtıń salbırap, qoydıń maǵan bir qarap. Kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Aydan aldıń ba shıraydı, qızsań-aw bunsha shıraylı. Barsam úyińde aǵań bar, tappadım-aw waqtıń qolaylı. Aydan aldıń ba shıraydı, qızsań-aw bunsha shıraylı. Barsam úyińde Qushaǵım salbırap, qoydıń maǵan bir qarap. Kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Tulım qushaǵıń salbırap, qoydıń maǵan bir qarap. Kózim kózińe túskende, qaldım-aw dım albırap. Toylarıńız toy bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Kele ber, kele bersin, kele bersin. Nege turayın? Keldi, kelin keldi, haw, súyinshi qalayıq. Say dástúr hám saltımızǵa kelin kútip alayıq. Qádemleri qutlı bolǵay, kelin keldi, qarańlar. Baslarına baxıt qonǵay, kelin keldi, qarańlar. Jası úlkenler durıs turdı ma, kelinler qublaǵa? Jası úlkenler durıs turdı ma, aǵa? Assalawma áleykum. Kelinler durıs turdı ma, aǵa? Baslay bereyim be, qublaǵa qaradı ma? Boldı, boldı. Bilmegen soraǵan jaqsı. Jası úlkenler aman bolsın. Toydıń iyeleri, ájapaları, aǵaları, ruxsat pa? Baslay bereyik pa? Saw bolıńlar. Miymanlarımız bir qaytara jayǵasıp bolǵan shıǵar. Al, jáne bir márte assalawma áleykum, aǵayin-tuwısqanlar, dayı-jegzat, jora-joldas, qurbı-qurdas, qońsı-qobaları. Búgin, mine, joqarıda aytqanımızday, Qaraózek rayonımızda ózimizdiń marhum aǵamız Aytbay aǵamızdıń sharaǵında, Gúlbahar apamızdıń sharaǵında marhum aǵamızdıń ullı toyı baslandı. Perzentine kelin túsirip, mine, búgin usınday jaqsı toy baslap atır. Baslanıp atırǵan toylar oń bolsın, ilayım, sol jaslarımız baxıtlı bolsın dep, toydıń iyeleriniń húrmetine bir qol shapalaq urıp qoyayıq, miymanlar. Al, olay bolsa, jası úlken aǵalar, aq jawlıqlı apalar, miymanlar, elimizdiń, xalqımızdıń dástúrlerin qılıp, bet ashar salt-dástúrlerimizdi baslandırıwǵa ruxsat etkeysizler. Bet ashar salt-dástúrlerimizdiń birinshi bólimi kelinge arnalǵan sálemnama, yaǵnıy aytqanda, ustazlarımızdan úyrengen násiyat sózlerimizdi dárriw-dárriw aytıp ótemiz. Áne, odan soń sálemnamamızdı baslaymız. Haw, eneńiz shashıw shashıwda, eneńiz shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda, toy iyeleri quwanısıp atır degen soń, kelip turman, kelinshek, betińizdi ashıwǵa. Toylar toyǵa ulassın, toylar toyǵa ulassın, aman bolǵay elimiz, ata-baba dástúri, bet asharǵa kelińiz. Jıynalǵan toyǵa xalayıq, kewillerdi xoshlaymız, sizlerdi kóp kúttirmey, bet ashardı baslaymız. Ho, bet ashar degen káramat, bet ashar degen káramat, ayta berseń atma-at, toy degen bul ádiwli, quwanıshlı saltanat. Ámiwdey tolıp aǵayin, kewlińizdi tabayın, birińizdi maqtasam, birińizge jaǵayın. Awır-jeńil sóz ketse, eń áwele bárińizden bir keshirim sorayın. Sozǵan gezde eki márte bola ma? Al, shashıwıń moldan shashılsın, shashıwıń moldan shashılsın, baxtıń kúndey ashılsın. Qapa qılǵan dushpanıń ayaǵıńa bas ursın. Qumanda shayıń qaynaǵay, qumanda shayıń qaynaǵay, qazanda mayıń qaynaǵay. Baxtıń kúlip mudamı, tórińde bóbek oynaǵay. Jaqınıraq keliń xalayıq, jaqınıraq keliń xalayıq, hámmemiz birge jıyılıp, kelindi qarsı alayıq. Kelindi qarsı alayıq. Al, dáwlet bolǵay úyimiz, dáwlet bolǵay úyimiz, sáwbet bolǵay úyimiz. Kelinshek kelse awılǵa, tarqaydı kewil kúyimiz. Xızmette bolar kún-túni, jası menen ǵarrısı, el basqarǵan biyimiz. Tegin emes biraq bul, tegin emes biraq bul, hámme seni sınap tur. Qalay eken kelin dep bir-birinen sorap tur. Boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına, úlkeni menen kishisi, jası menen qartına, búgingi seniń toyıńa jıynalıp kelgen bárshe aǵayin-tuwısqan xalqıńa jup sálem et, kelinshek. Jup sálem et, kelinshek. Kem bolmaǵaysız. Al, elge dáwlet ákelgen, elge dáwlet ákelgen kelinshek degen atıń bar. Bul baxıtlı zamanda ne qılsań da haqıń bar. Sonda daǵı ózińe bir azıraq gápim bar. Eki jaqsı bas qossa, eki jaqsı bas qossa, birin-birin qıymaydı. Eki jaman bas qossa, bir elatqa sıymaydı. Tatıw bolsa úyińiz, aradan qıl ótpeydi. Kórgenli jerdiń qızları iyilip túsken esigin hasla irenjetpeydi. Márt Kelin usıǵan, Mádibek kelin usıǵan, awlaq bol sen de usıdan, yaqshı ma? Eki márte ele ǵoy, saw bolıń. Tolıq eken aqılı, tolıq eken aqılı, sanası desin kelinshek, sanalı qılıp ósirgen anası desin kelinshek, jumısınıń joq sirá shalası desin kelinshek, shalaqay qılmay jasınan, sılap-sıypap basınan, tárbiyalı jerdiń ósirgen balası desin kelinshek, balası desin kelinshek. Ájapalarınıń shashıwların ala qoyıń. Endi murındıq apası shıǵar, ya, menińshe, hámmeni jetkersin. Al, qatarıńnan kem emes, qatarıńnan kem emes, iyilip túsken úyińiz. Nesiybeń shıǵar, qaraǵım, jaman emes kúyińiz. Kelin kelsin láyim, kelinler kútken esikke, bóbekler jatsın hár úyde, hár bir úyde besikte. Tuwılǵan hár bir perzentiń azamat bolıp er jetsin, tuwǵan jer ana Watanǵa hadal xızmet kórsetsin, batır bolıp er jetsin, dushpannan kegin alǵanday, palwan bolǵay ilayım, Ernazar Alakóz palwanday. Toy lipası boyıńa, toy lipası boyıńa jarasa bergey, kelinim, kelini bol pákize qaraqalpaq eliniń, qaraqalpaq eliniń. Al, maysóklerdi tartıp atır, al, murındıq apasınıń. Toy lipası boyıńa, toy lipası boyıńa jarasa bergey, kelinim, kelini bol pákize qaraqalpaq eliniń. Qosılǵan mına yarıńa yar bolǵaysań opalı, opalı bolsań bárqulla, júzleriń bolar joqarı. Búgin seniń toyıńa toylap ǵana kelipti biykeshiń menen abısın, dayıńız benen qaynaǵań, jaqsılıqtı oylaǵan, júzleri gúldey jaynaǵan, tanıstırıp óteyin kimniń alıs-jaqının, kimniń alıs-jaqının. Vay, raxmet. Al, jeńgeler, ájapalar, bar násiyattı ayttıq. Júdá bir násiyat bere beretin saqalım sekildep turǵan joq. Qalǵan jaǵın sizler bası ayta beresizler. Sálemnama óte bereyin ba, ruxsat pa? Áziz miymanlar, dana xalqımızda ájayıp bir sóz bar. Óli sıylaǵan bay bolar, tiri sıylaǵan biy bolar, deydi. Sol aytqanday, aramızdan ótken usı shańaraqtaǵı bir qatar marhum atalarımızdı, babalarımızdı, mamalarımızdı bir eske alıp, ázizler, kelinge tájim ettiremiz. O, yalǵanshı, yalǵanshı. O, yalǵanshı, yalǵanshı, aldaydı eken aldamshı. Eń áwelgi sóz bası. Eń áwelgi sóz bası, xojalıqtıń jolbası. Qansha aylar, jıllar ótse de, yadtan ketpes sulǵası. Atańnıń da atası, atańnıń da atası, sayalı gújim shaqası, sizlerdey jas áwladlar sol gújimniń shaqası. Marhum babalarımız, mamalarımız, Qalmurat babańızdıń ruwxına, Orıngúl mamańızdıń ruwxına, Ubayxan atamızdıń ruwxına, Biybigúl apalarımızdıń ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Qalmurat babamızdıń, Orıngúl mamamızdıń, Ubayxan atamızdıń, Biybigúl apamızdıń jatqan jeri jaylı bolsın, topıraqları torqa bolsın. Áziz miymanlar, búgingi usınday ullı toyımızda toy iyeleri Aytbay aǵamız, Gúlbáhár apamız bendeliktiń amanatın erterek tapsırıp, aramızdan ótip ketti. Áziz miymanlar, toy iyeleri bolǵan biziń Aytbay aǵamızdı, Gúlbáhár apamızdı bir eske alıp, kelinge tájim ettiremiz. Júriń, júriń, júriń dep, toylarda oynap kúliń dep, búgin tiri bolǵanda turmas pa edi-aw kúlimlep. Aǵıp turǵan dáryanıń, aǵıp turǵan dáryanıń toqtap qalǵanı sol jaman, tiri júrgen insannıń erte ketkeni sol jaman. Marhum qaynatańız Aytbay aǵamızdıń ruwxların shad áylep, marhum qayneneńiz Gúlbáhár apamızdıń ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Marhum qaynatańız Aytbay aǵamızdıń, marhum qayneneńiz Gúlbáhár apamızdıń Jatqan jeri jaylı bolsın, topıraqları torqa bolsın. Qalǵan ómirlerin ul-qızlarına, aqlıq-shawlıqlarına bersin. Ruwxıń shad bolıp, kóter basıńdı. Qapalanıp shıqpa qara qasıńdı. Húrmetleymiz mudam siziń atıńdı. Bul dúnyada áwladıń bar, marhumlar. Máńgi óshpestey atıń qalıp tur. Perzentleriń seni oylap nalıp tur. Úylengen ullarıń, úylengen aqlıqlarıń yadqa alıp tur. Ruwxıń shad bolsın siziń, marhumlar. Jáne de marhum aǵalarımız Dáwletmurat atamızdıń ruwxına, Atamurat atamızdıń ruwxına, Erejep atamızdıń ruwxına, Dálibay atamızdıń ruwxına, Qalbay atamızdıń ruwxına, Eliwbay atalarımızdıń hám ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Atı atalǵan atalarımızdıń jayları jánnetten bolsın. Jáne de marhum apalarımız bar, marhum aǵalarımız bar. Kewilleri bay edi. Kewilleri bay edi, tórt tilegi say edi. Qanday qıyın is bolsa, olar barda jay edi. Erte ketken ata bar, erte ketken mama bar. Geyparası jas ketip, geyde júrek jaralar. Jáne de marhum atalarımız Berdaq atamızdıń ruwxına, Shúkirjan apamızdıń ruwxına, Esbergen dayı atamızdıń ruwxına, Habib atamızdıń ruwxına, Bazargúl dayı apamızdıń ruwxına, Jiyenbay atamızdıń ruwxına, Sapargúl apamızdıń ruwxına, Ájiniyaz dayı atalarımızdıń hám ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Marhum qáyin apalarımız bar, apalarımız bar. Saw bolsın. Alǵıs sóz sonnan baslanar, birden kózge taslanar. Olardı yadqa túsirsek, eriksiz kózler jaslanar. Kórmeseń de diydarın, kórgenli bol, kelinshek, ruwxı ırza bolǵanday xızmetiń qıl, kelinshek. Marhum qáyin apalarımız Zahira apamızdıń ruwxına, Gúlsara apamızdıń ruwxına, Zulpiya apamızdıń ruwxına, Zamira marhum apalarımızdıń hám ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Marhum quda-qudaǵaylarımız bar. Elge islegen xızmeti, elge islegen xızmeti tillerde dástan bolǵanday. Ata-apalarıń, marhum quda-qudaǵaylar bar edi-aw, kórgenler hayran qalǵanday. Jarıq bolǵay jayları, umıtıp bolmas boyların, ármanda ketti-aw kóre almay usınday ullı toyların. Usı shańaraqtıń marhum quda-qudaǵayları Ospan quda aǵamızdıń ruwxına, Palwaniyaz quda aǵamızdıń ruwxına, Gúljahan qudaǵay apamızdıń ruwxına, Jumabay quda aǵamızdıń ruwxına, Ámina qudaǵay apalarımızdıń hám ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Marhum qońsı atalar bar, marhum qońsı apalarımız bar. Raxmet, aǵayinler, toylarıńızǵa qaytsın. Mına bir keń dúnyada ómir eki berilmes, qarap tursam, kelinim, búgin seniń toyıńda bir qatar marhum qońsı atalarımız, qońsı apalarımız kórinbes. Ózleri búgin bolǵanda kórer edi boyıńdı, quwanar edi biyshara kórip seniń toyıńdı. Marhum qońsı atalarımız Qádirbergen atamız ruwxına, Niyetulla qońsı atamız ruwxına, Táńirbergen qońsı aǵamız ruwxına, Gúlimxan qońsı apamız ruwxına, Anar qońsı apamız ruwxına, Ziyada qońsı apamız ruwxına, Mapruza qońsı apalarımızdıń ruwxların shad áylep, isimlerin yad áylep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Marhum qońsı atalarımızdıń, apalarımızdıń jatqan jeri jaylı bolsın, topıraqları torqa bolsın. Usı aytqan sózlerim, usı aytqan sózlerim kókiregińe xat bolǵay, kúni menen atı atalǵan marhumlardıń ruwxları shad bolǵay dep, jup tájim áyle, kelinshek, jup tájim áyle, kelinshek. Atı atalǵan marhumlarımızdıń jayları jánnetten bolsın, topıraqları torqa bolsın, qábirleri nurǵa tolsın. Qalǵan ómirlerin ul-qızlarına, aqlıq-shawlıqlarına bersin dep, Jáne bir márte marhum aǵamız Aytbay aǵamızdıń, marhum apamız Gúlbahar apamızdıń shańaraǵındaǵı baslanıp atqan toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın dep, búgin toy Qaraózekte bolıp atırıptı. Ilajı bolǵansha muzıka menen qalǵan jaǵın ashıp beriwge háreket etemiz. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Shapalaq urıp qoyayıq, qánekey. Jası úlken atalardan baslaymız. Taza basqan izleri, shiyrin-shiyken sózleri, búgingi toydı esitken soń kelip otır ózleri. Iyninde aq jawlıǵı, ele bekkem sawlıǵı, kóbeye bergey ilayım aqlıǵı menen shawlıǵı. Niyetbay atlı atańa, Jiyenbay atlı atańa, Perdebay atlı aǵaǵa, Jalǵas atlı atańa, Tórebay atlı jezdeńe jup sálemet kelinshek. Jası úlkenler aman bolsın. Bunıń da ata-enesi bar ma? Bunıń da ata-ene. Qıdırıp awıl-aymaqtı, bunıń da ata-ene saylaptı. Órnek alsın balalarım dep, keleshegin oylaptı. Baxtıbay atlı atańa, Baxtıbay atlı atańa, Ulmeken atlı apańa jup sálemet kelinshek. Dayı atalar, dayı apalardı aytamız endi. Jaqsı atanıń tuqımı, jaqsı atanıń tuqımı, kópke júrer húkimi, qay jerge olar barsa da, sıylı bolar kútimi. Mırzaǵaliy atlı aǵaǵa, Shımbergen atlı aǵaǵa, Quwanıshbay menen Muratbay, Atajan menen Hámitjan, Marat atlı atańa, Bazarxan atlı apaǵa, Máziyna atlı apaǵa, Shiyrin menen Parshagúl, Sveta menen Aqshagúl, Biyikpa menen Baxıtgúl. Jáne de dayı atalar, dayı apalar. Jumagúl atlı apańa, Tursın atlı apaǵa, Jumagúl atlı apaǵa, Ótebiyke atlı apańa jup sálemet kelinshek. Qaynaǵalar. Anaw seniń qaynaǵań, anaw seniń qaynaǵań, búgin seniń toyıńda júrip-jortıp tınbaǵan, izime ergen inim dep keleshegińdi oylaǵan, anaw turǵan abısın, abısın menen sıbakidey ǵana jabısın deydi. Qaynaǵalardı baslaymız. Salawat atlı qaynaǵa, Miyirbek atlı qaynaǵa, Nursultan atlı qaynaǵa, Yaqıpbay menen Zálipbay, Ábdirasul atlı qaynaǵa, Ruslan atlı qaynaǵa, Qosbergen menen Sashkoǵa. Abısınlardı aytayıq endi. Shiyrin atlı abısın, Shiyringúl atlı abısın, Gúljan menen Áziyza, Gúlshat penen Náziyra, Sayra atlı abısınǵa jup sálemet kelinshek. Jezdelerdi baslaymız. Jezde, jezde deyin be, jezde, jezde deyin be, sóz keldi me tiyinge, jezdeni qalay maqtayın, qıymay tólew aqshasın. Zaǵıypa atlı qaynapa, Zaǵıypa atlı qaynapa, Gúlzada menen Qádirge, Ayzada menen Jumamurat, Ayda menen Rústemge, Perida menen Raxatqa, Liza menen Orınbasar, Rita menen Amanǵa, Aysánem menen Maxmudqa, Bayramgúl menen Nawrızǵa, Baǵıyla menen Baxıtqa, Áziyma menen Baxtiyar, Muratbay menen Sháhárgúl, Náwbáhár menen Jańabay, Zaypun menen Baqashqa, Shayda menen Bilimbet, Turdıxan menen Qıdırbay, Miyirxan menen Sháriyarǵa jup sálemet kelinshek. Jezdeler, toylarıńız qaytsın. Jiyenler, jiyen apalar. Etekti kesip jiyen bolmas, etekti kesip jiyen bolmas, jiyen aǵayinnen kem bolmas. Jiyendi jaman desek te, tuwısqannan kem bolmas. Paraxat penen Tursınǵa, Paraxat penen Tursınǵa, Miyron menen Jámiyla, Baxıtjan menen Saltanat, Salamat penen Muhabbat, Azamat penen Periyzat, Ásel atlı jiyen apa jezdelerge jup sálemet kelinshek. Dilbashalar jıyılıp, toyxanaǵa tez keler, tez kelmese, álbette, ózlerine sóz keler. Amangeldi atlı jezdeńe óz aldına jup sálemet kelinshek. Aldına ayttıq seni. Jáne de jiyenleri bar eken. Hále ketir kólikti, hále ketir kólikti, búgin toyǵa kelipti, bizdi qashan aytar dep, ókpeleńkirep turıptı. Muslima atlı jiyenge, Timosh atlı jiyenge, jup sálemet kelinshek. Qáyinlerdi aytamız. Kúnlep aynaǵa qaraǵan, shashın kúnde taraǵan, ájaǵam alan aldı dep, gezek bizge qaldı dep, búgin seniń toyıńdı qollap-quwatlap menen tosayıq toylaǵan qáyinler. Artur atlı qáynińe, Artur atlı qáynińe, Muhammed atlı qáynińe, jup sálemet kelinshek. Biykeshlerdi aytamız endi, biykeshler. Tań gúlindey dolanǵan, quwırshaqtay dolanǵan, at qoyadı dep jas jeńge, bári birden quwanǵan. Gúljayna atlı biykeshiń, Aydana atlı biykeshiń, Aysulıw atlı biykeshiń, Aysha atlı biykeshke, Ayjarqın atlı biykeshke, endi tuwılayın dep atqan biykeshlerińe jup sálemet kelinshek. Qudayǵa teńep bul xalqım, Qudayǵa teńep bul xalqım, quda dep atın qoyıptı. Qudalar toyǵa kelgen soń, arnap mallar soyılıptı. Usı shańaraqtıń quda-qudaǵayların baslaymız. Manas atlı qudaǵa, Manas atlı qudaǵa, Baxıtgúl atlı qudaǵay, Elibay menen Zamira, sarı altınnan kelgen qudalar bar eken. Ádilbay menen Rısgúlge, Joldas penen Bahadır, Roza atlı qudaǵay, Dáwlet atlı qudaǵa, Erpolat atlı qudaǵa, Muhabbat atlı qudaǵayǵa jup sálemet kelinshek. Jiyen qaynaǵa bar eken ǵoy, ya? Jaqsı atanıń tuqımı, kópte júrer húkimi, qay jerge olar barsa da, sıylı bolar kútimi. Jiyen qaynaǵań, Qural atlı qaynaǵa, Gúlshat atlı abısın, Baltabay atlı qaynaǵa, Merka atlı abısınǵa jup sálemet kelinshek. Awılımızdıń biyleri, awılımızdıń biyleri, búgin jaqsı kúyleri, kelgen bárshe miymanǵa toldı búgin úyleri. Saǵıydulla atlı qońsı atańa, Ábdisayıt penen Saparbay, Qalbay menen Ábdimurat, Keńesbay menen Qulenge, Bazarbay menen Raxatqa, Perdebay atlı qońsı atalarıńa jup sálemet kelinshek. Qońsı apalardı aytamız endi. Qoraları qoralas, úyleriniń arası 4-5 metr shamalas. Bir-birine barısar, bardı-joqtı alısar. Dizelep qamır iylegen, birewi qazandı biylegen, suw tasıǵan, nan japqan, xızmetleri shap-shaqqan. Sveta atlı qońsıǵa, Arzıxan menen Peruza, Pedexan menen Ziyada, Gúlistan menen Dilbarǵa, Turǵangúl menen Qımbatqa, Gúljayna menen Orıngúl, Gúlzar menen Tamara, Zulpiya, Alpiya, Ayparsha atlı qońsılarǵa jup sálemet kelinshek. Solay, raxmet. Al, endi náwbet keldi qurbı menen qurdasqa, sır shertisip sırlasqan qurbı-qurdastan tanısıp ótken, aytıp bárin bir bastan. Ózleri júrgen boydaq, qashan kórseń júredi qızlardı oynap deydi. Mashinaǵa minse shuw degen, qız kórinse quw degen, shashı qaptalǵa qayırǵan, любой qızdıń qalpaǵın qayırǵan qurdaslardı baslaymız. Baxtıbay menen Sárbinaz, Baxtıbay menen Sárbinaz, Mansur menen Gúlnazǵa, Biykosh penen Nasiba, Shahzat penen Aydosqa, Bakon menen Bahramǵa, Beksultan menen Rashidke, Ernazar menen Asqarǵa, Baqa atlı dosıńa, Baqa atlı qurdasqa, Bawjan atlı sarıǵa deydi. Mádiyarjan da qalmasın, Salamat ta qalmasın, Oraz atlı qurdasıń, Azamat, Kámila atlı qurdasıńa jup sálem et, kelinshek. Endi Atırawdan kelgen qurdası bar eken, e, Atırawdan. Virtual DJ. O, hálek etip kólikti, hálek etip kólikti, búgin toyǵa kelipti, bizdi qashan aytar dep, 10 000 teńge tayarlap turıptı deydi. Atırawdan kelgen Muratbek atlı qurdasıńa jup sálem et, kelinshek. Are you sure? Al, áziz miymanlar, qoldan kelgenshe xorezmshe qılıp bet ashıp berdik. Eger de qáte-kemshilikler bolǵan bolsa, bárińizden keshirim soraymız. Jáne bir márte toylar múbárek bolsın deymiz. Toy iyeleri kim qaldı taǵı? Qayaqta? Jaqınlap ta, Nursultan. Miyirbek, hámmeni aytıp pa? Kim qaldı, Miyirbek? Nursultan, endi jassız, sonnan keyin ókpege ne bolıp qalmasın. Boldı ma? Boldı, bolǵan bolsa. Al, xızmette ele ótemiz. Kózi qısıp qaraǵan kúnde bir tesikke qaraǵan. O, Miyirbekti baǵana, ha? O, joraları bar ma? Miyirbek penen kim deyseń? Bawırjan, Bawırjan. Al, Miyirbekjan da qalmasın, Bawırjan da qalmasın. Búgin seniń toyıńa toylap ǵana kelipti. Miyirbek degen qurdasıń, Bawırjan degen qurdasıń. Qaptalında tur, jáne joldasıń deydi. Jup sálem et, kelinshek, Miyirbek penen Bawırjanǵa. Raxmet. Mereke degen, toy degen hámmege de gez keler, gez kelmese, álbette, ózine sóz keler dep. Qaynaǵalarıń bar seniń. Aymırza qaynaǵa, Gúljan abısın, Bekmurat qaynaǵa, Sáwle abısın, Aygúl atlı abısınǵa, Aymurat atlı qaynaǵa jup sálem et, kelinshek. Al, ala ǵoy, ne dep zatlarıńdı, raxmet. Diyar, ala ǵoy, saw bolıńlar. Raxmet. Al, atı atalǵan, atı atalmayǵan miymanlarǵa jup sálem et, kelinshek, atalmayǵanlarǵa qalmasın. Al, kózi qısıp qaraǵan, kúnde bir tesikke qaraǵan, kelgen bárshe miymanǵa ájayıp qosıqların jollaǵan Jayqın toyxanamızdıń ansambl aǵzalarına hám de ájayıp studiya, Trend Vision Craft studiyasınıń operator jigitlerine, ishinde men hám keteyin, maǵan hám jup sálem et, kelinshek. E, mınaw maǵan ba? O, raxmet. Kelinshegimiz quwanıp qalatın boldı. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Birińiz mıń bolsın. Raxmet, toylarıńızǵa qaytsın. Raxmet. Al, aha. Saw bolıńlar. Kim qaldı? O, kim qaldı? Anaw turǵan abısın, abısın menen ǵana sıbagedey ǵana jabısın deydi. Oń qaptalında tur bir abısın, shep qaptalında tur bir abısın. Usı eki abısın menen sıbagedey ǵana jabısın deydi. Kelinjan, óziń bir óziń eki márte iyilip jiber mına eki abısınǵa. O, bir, eki. Boldı ma? Raxmet, saw bolıńlar. Siz ájapası Rita ma edi? Kimge bereyik aq jawlıqtı, kimge beremiz? Miyirbek, Murdıq apasına beremiz be? Aq jawlıqtı kimge beremiz? Keliń, Murdıq apası. Aha. Miyirbek, pátiya beretin eki ata tayarlap turıń. Betin ashayıq, Murdıq apası. Marhamat. Eki jas úlken kerek. Bere ber, mına balaǵa ber. Men almayman onı. Mınaw seniń aylıǵıń ma? Mamańa aparıp bereseń. Boladı ǵoy, 20 minutta bir material 50 000. Нормально? Basa ber. Tfalam. Al, kelinniń beti ashıldı. Tfalam dep qaraymız. Tayaǵın beremen ǵoy házir. Al, beremen. Murdıq apası. Al, Murdıq qızıńızdıń beti ashıldı. Ilayım, sol kelinnen aqlıq, shawlıq súygeysiz dep, mınanı saǵan men beremen da negizi házir. Awa, boladı. Awa, negizi sonday. Nesi boyınsha. Ilayım, sol eteklerińiz aqlıqqa, shawlıqqa tola bersin. Soń anandayına jumsaǵaysız. Mına hesh zat bermey-aq qoyshı maǵan, mına, boldı. Razıman men, al. Ata keldi me? Ata kele ǵoy. Al, xalayıq. Xalqımızda ájayıp bir sóz bar. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe deydi. El túsip atqan kelinge, kelgen jámáátke, xalqımızǵa atamızdıń pátiya duwasın alamız. Al, kelinler, qol jayamız. Bismilla. Áwmiyin, balalarım. Mine, hámme amanlıq, densawlıqtıń arqasında, mine, balamız hám kelinimizdiń quwanıshlı toyına kelip otırmız. Mine, kelgen, mine, balalarımız hámme waqtında baxıtlı bolsın. Awızbirshiligi miytindey bekkem bolsın. Ózlerinen ósip-ónip, túbi bir, shaqası mıń bolsın. Jılda, mine, berilip atqan toylar, Qudayım, quwanıshlı toylar toylarǵa ulasa bersin. Sol toy bolsın hámme waqtında. Jańa jılı, mine, kelip atqan, mine, bayram esabında otırmız. Hayt bayramı. Hayt bayramı da hámmemizge quwanısh alıp kele bersin jılda. Sol. Jańa jıldan jańa jıllarǵa quwanısh, amanlıq, saw-salamatlıq penen jetkere bersin balalarımız. Áwmiyin. Atamızdıń aytqan duwaları qabıl bolsın. Marhamat. Assalawma áleykum. Mine, búgin jiyenimiz úylenip atqan eken, baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Búgingi Qurban hayt hámmege qutlı múbárek bolsın. Ne tilegen bolsańız, ne tilegen, Alla dárgayında qabıl bolsın. Úbirli-shúbirli bolıń, baxıtlı bolıń. Hesh waqıtta júzińiz jerge qaramasın, aspanıńız ashıq bolsın, elimiz paraxatshılıq bolsın. Nanımız kóp bolsın, xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolsın. Kórsek, hámme waqıt jaqın toyǵa keleyik, áwmiyin. Áwmiyin. Maqsım atalarımızdıń, yashıw atalarımızdıń aytqan duwaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Barıńızǵa shúkir. Shapanlar qutlı bolsın. Al, áziz miymanlar, húrmetli qonaqlar, usınıń menen bet ashar saat dástúrlerimizge juwmaq jasaymız. Dıqqattan ushın raxmet. Sanawlı minutlardan soń jaslar toyın baslandıramız. Kelinler, ruxsat, yaqshı. Ketip qalǵan eken qashshan, e? Saw bolsın, saw bolsın. Saw bolıńlar. Raxmet. Al, jaǵımlı shertip qalamız. Jayqın toyxanamızdıń sheber aspazları tárepinen tayarlanǵan asam sayın bolıp atırıptı. Áziz miymanlar, dana xalqımızda ájayıp bir sóz bar. Kórissek toylarda, jaqsı kúnlerde kóriskeymiz deydi. Mine, búgin toy sebep aǵayin-tuwısqanlar, Allaǵa sansız shúkirler bolsın, tolı dasturxan átirapında bas qosıp atır. Biz de bárin esapqa alǵan halda 5 minut tánepis qılamız, muzıkalardı qaytarıp qoyamız. Sebebi kelgen miymanlar bir-biri menen sáwbetlesiw kerek, toy iyelerine degen ájayıp tileklerin bildiriw kerek. Áne, odan soń biz jaslar toyın baslandıramız.